président de la République, je ne veux pas être dans la polémique, s'était augmenté de 170% au début de son quinquennat. Et là, aujourd'hui, il annonce le gel. Moi, je vais prendre une disposition. Si je suis élu président de la République, si je forme un gouvernement, il y aura non pas un gel, il y aura une baisse de 30% du salaire du président de la République et des ministres. Je ne le dis pas pour dire que c'est là qu'il y aura des économies substantielles. Je dis qu'il y a un moment, il faut montrer que le comportement au sommet de l'État est exemplaire.